owẹ ẹjọ. Ọkọ tẹrẹ bi abẹrẹ ni, ọmọ ọkpa ne ọ mu dodo da wa ni. Wa dagba wa. Mẹ, ẹ ọ kẹria ni gie owo obọ didan. I ma họn ni rhie ahi vbe ẹkpo rriọ. Rhunmwuda. U ma họn, I gha degbe rre do vba wẹ vbe evba na, u ma na kpa, emwi ne a ru ẹre, a yan mwẹ viẹ vbe oha. Ẹwẹ mẹ kugbe na! Ẹwẹ mẹ kugbe! Okiohẹn. Wa tie na. Mẹ nọ ta. Nuna do abala mu emwa na na. Nuna wi ya miẹn mwẹ. Du man ma wẹ gba ye nuna wi ya miẹn mwẹ. Vbọ kan mwẹ kan nuna miẹn mwẹ? Ọtiọnrẹn khian. Ewe ne vbe khian gberra uwu vbe ẹguae na. Ẹ o, ni ka wa ni na. Awa. Mama, la wo kherhe ke ma rere sẹ baba, ẹ sẹ palace ba. Ọ ṣe mi o. Kherhe, kherhe, kherhe. Bẹkẹ, ya khian. Come, go khian. A deghẹ ne ọ kpokpo ma wu. Ẹ ne ọ kpokpo ma, ọ sunu khiọre. Usẹ ne a mu gie ọmwa, a ma rẹn. Okpele de na. Ọmọ obọ ru irẹn.